ГӀарска хӀамаш хьера геттара говзалча наьха мара вӀаштӀехьадоалаш хиннадац. Массехк даькъала латт из болх. Эггара хьалха тӀоарс кийчду, цул тӀехьагӀа басарца из тоаду, шийна беза бос хьа а беш. ДӀахо ше хьае воаллача хӀамай ла а баьккхе, уж вӀашагӀйохк пхьаро. Чаккхе дукха йолча хана пхьар ше а, из хӀама езаш вар а раьза волаш хул. Нахьарца болх беш процесс хьахьокхаргья вай, путём нажатия пресса выдавливать деш форму. Потом будем собирать, дехьа даха ещё. Мегаргдий? Де пресс рассчитан на 4 тонны. Из бахьан долаш дукха низ безаш хӀама дац цар. Это уже иштта готовый форма хьаю цо. Белха урсаца хеда йиш, ер юста-юсташ, е болх бе безаш хилац, е мо кийча форма хилча. Из ийца-ийца вӀаштӀехьаяккха езаш хул из? Е ераш хьайиш ший нах ба, тӀехьа истол тӀа Ӏохайна. Дальше хьагуш болх гойтаргба шоана. Вай дӀа пресса кӀал хьаяь, е нахьара заготовка вайга. Е болх беш вайна езаш горелка ер определённую температуру набирает, 46 градусов хила еза ер ӀотӀайоаккхаргйолаш. Ер дошо беса, е фольга да, аьшка каьхат да ер, ер да вайна дезаш. ТӀаккха ер укх тӀа йоавар-м юхьъенна хургья, е заготовка хьокхаргья аз, ер латунех аьшках хьаяь заготовка ер, е фольга переносить ду, е узор дий. Ер тайп-тайпара, хӀанз вай ингушский герб я, тӀаккха вай ингушский свастика узор да, къаьнара узор, тӀаккха алапаш да, вайна дезаш беса. Вайна деза долаш да, дешаш хӀама ӀотӀадаккха йиш йолаш да вай укх нахьара тӀа. Болх дӀаболабергба вай, е болх беш хилча 46 градусов хила еза. ТӀаккха ер кӀезига латта шоввача юкъа кийчам баргба вай. Определённый болаш ба, наьха болх ба ер, хьа безам болаш, хьа дага къоабалбеш, Ӏа ер беш бале хала бац ер. Но цига денз хьа чам боацаш, Ӏа ер бе воалле, ер хала ба, лоацдар аьлча, ахча бахьанца беш болх бац ер. ХӀанз хьожаргда вай температуру набрать яьр. Болх бе йиш йолаш да-кх вай. Бисмиллахь. Бисмиллахь. Сов яйх хилча, е сов шийла хилча, болх мишта дӀаболабу? Сов яйх хилча, дог де дӀадохийт каьхат. Шийла хилча, йӀовхал таац. Иштта болх хилар вай, хӀанз гу ергья-кх вай ер. Бисмиллахь-рахьман-рахьим. Эшаш мел йола кийчо вӀаштӀехьаяккха езаш ма хулий хьона хьалхе? Хьалхе кийчо ца хилча, болх дӀагӀоргбац. Массо а хӀама тоъаш хила еза. ТӀаккха е фурнитур яхаш хӀама йий, е эшаш, ер йоацаш хилча, болх гӀоргбанзар. Ер Маккан совгӀата гӀоргья. Даьла раьза хилва. Москвичи. Дукха ха дӀаяхьа езаш хул укх тайпа болх беш. Из ха йоаю аьнна оаларгдац, хӀана аьлча шийгахьа дукха пайда болаш хиларах. Вай мехка дукха яьржа я ала йиш яц укх тайпа говзал. Е массо а хӀама кийчо, инструмент вахьеш, е болх бе дукха йису дӀаволавенна. Ну, хӀанз иштта цхьа хулий, цхьа иштта чӀоагӀа болх бе волавенна дукха яц цо. Ши-кхо шу мара дац цо иштта цхьа массово болх бе волавенна. А иштта е белхаргаш иштта по мелочи даже зӀамига волаш денз, ишколе деша вагӀаш денз болх беш хиннав со, безам болаш, хӀанз е болх лелабе. ХӀанз Ӏаьдала болх, пенсе вахача, е болх дӀахо бе лаьрхӀа ва со. Из нигат долаш ва со. Дала могаш вой, аьттув вой. Дала аьттув боаккхалба. Дала раьза хилва. Дочаш дийна. Раьза хилва. ДӀахо кхыйола хӀамаш цу йистача, кхыйола хӀамаш, масала, кӀадах тегаш йола хӀамаш. Цунца е болх бистача, халагӀа ба ер, е аттагӀа ба лархӀаш йолаш? Ер абсолютно разные хӀамаш да ераш. Е болх беш вола сага дукха инструмент еза, е болх беш вола сага басарца болх бе Ӏомавала веза, температураца болх бе Ӏомавала веза, тӀаккха хӀама, урс хӀама ирий ха деза, клей хьакха ха деза, хоадий ха деза, тӀаккха мала инструмент ийза ха деза, мала кожа, е кожа хӀанз ер растяжка яха кожа да, тӀоадаь узор Ӏодоаккхаш кожа да ер, рисовать. ХӀанз е ба вай баь болх. Или хьаийца тӀаккха иштта. ДӀахьокхаргья вай. ТӀаккха тайп-тайпара да ер кожа, дукха разновидностеш я укх нахьаре. ТӀаккха бӀаргаца зувш хул оал, даькъе къахьегаш вола саг вий, цӀока малагӀдар да. Цу даькъех фу дар? ВӀаштӀехьадоалий из, тӀаккха бӀарахьежа кулг хаар? БӀарахьежа кулг ха вӀаштӀехьадоал, Ӏа вай цигара дӀаваха-ваха эцаш дола нах. Арахьара Ӏодайташ хилча, хьона гуш мичад из, атта хулий, у проверенных поставщиков оал-кх из, иштта тешаме болаш бола нахагара эцаш хилча мара пайдана дац. ТӀаккха хӀанз нахьарех хӀама еш хилча, керттера дар, теркалде дезаш дар фуд? Хьаяь йолаш йола хӀама, е бокъо долаш дола дика нахьара хилари, ер болх качественный хилари, хӀама хьайча саго лелае ма езий ер, цхьан шера лелае езаш хӀама яц ер, дукха лелае езаш хӀама я ер, тӀаккха качество хила еза укхун. Из хет сона керттера долаш дола хӀама. СовгӀат лаьрхӀа дӀа-хьа лохе ма яй хьай, хьаяь хӀама. Нах раьза хулий? Дукхагӏбараш раьза ба, дукхагӏбараш раьза ба. Раьза воацачо раьза вац хьаадамча тӀа совгӀата хӀама йолча. Иштта раьза ба аьнна хет сона. Хилийта безам ба са раьза. ТӀаккха Ӏайха хьай балха мах мишта оттабу Ӏа? Ший балха мах наха оттабергба аьнна хет сона. Саго ший балха мах оттабеш хилча, цох профессионал хургвац. Человек, эрсий Ӏаьдала аьлча, всю жизнь учится, до конца учится. Ӏомадаь, е болх Ӏомабаь ваьнна саг хургва аьнна хетац сона, хӀана аьлча дукха хӀама да укх балха, цкъа дӀадувцара хьо кхетаргьяц. Дукха хӀама хӀанз укх чу йолаш йола хӀама, укх чу йолаш, ах яц укх чу йолаш йола инструмент хӀама укх балха. Хила езачунга хьежача. Хила езачунга хьежача. ДукхагӀа малагӀча нахьарца болх бу Ӏа? Аз дукха, эрсий Ӏаьдала аьлча, экзотическая кожа оал цунах, крокодил, питон, страус, кайман, варан, цу кожаца болх бу аз. ХӀана аьлча, уж царех я хӀамаш бӀарг тӀалатташ хулаш, хоза хулаш. Царна юкъера башхало малагӀа я? ДикагӀа хӀара хьайижо хӀама, цхьа йоӀ хӀама йиш хилча, дитӀиг хила деза из, дитӀиг хила деза из, 0,5, 0,6, 0,8 миллиметров. Цхьацца хӀама йиш хилча, сома хила деза из. Сома да цӀока хӀанз иштта, животного происхождения оал, хьайба цӀока, ер, пример, бежаний цӀока да ер. Ер бежаний цӀока да. Ну, цхьатарра цхьа хӀамий цӀока да ер, ну, кийчо-м тайп-тайпара баьб. Ер растишка да, укхун доккха хӀама ӀотӀахьаяь йоацаш, цӀена ше хьадаьккха цӀока да ер. Укх тӀа рисовать де йиш я ер, красить де йиш я. Укх тӀа моллагӀа болаш бола балха кийча цӀока да ер. ХӀанз укх долаш дола цӀокашта юкъе ер цӀока деза да эцаш хилча. Ер деза да, хӀана аьлча, ер определённый балха ер цӀока мара пайдана дац хӀанз. ХӀанз аз укх сахьате дӀахьокхаргья шуга уж хӀамаш, рисовать де хӀамаш. Укх цӀоко мара хьатӀаэцац. ТӀаккха дӀа бухча хӀама деш хилча, бӀехале цӀока, ший дитӀиг цӀока да бӀехале цӀока, из 0,5, 0,6, 0,7 мара хилац из, тӀаккха миллиметр. Ну, миллиметр мара дац, тӀаккха из цунах бухча деш хилча, кӀал е мо цӀока подклеить де дезаш хул цунах. ХӀана аьлча, из хӀама лелаеш хилча, бухча хӀама Ӏочуйолча прочно хургда. хургдолаш, чӀоагӀа хургдолаш, подклеить де дезаш хул, чтоб форма цун юхаргйоацаш. Иштта вот болх. Тайп-тайпара хӀамаш хьае йиш я тӀоарсагах: барзкъаш, маьчеш, сурташ, тӀормигаш. Масса йолча заман чухь наха хоатташ а, эцаш а товар да из. Ше цхьацца болх беш, керда хӀамаш хьае дагадоха Пхьара, ший дагалаьца сурт кхолл цо. ДӀахо хӀара дакъа кхоачашдеш, хьахул моллагӀа керда барзкъа е кхыйола хӀама. Маьчеш еш дола хӀама Ӏомадаь дац аз, сона ховргдац, из болх бе хац сона. ТӀаккха барзкъаш деш дола хӀама Ӏомадаь дац аз. ДӀахо безам болаш ва со, кхыча паччахьа дӀаалхакар, из маьчеш еш бола болх Ӏомабе. Безам болаш ва со, Дала аьттув лой, вӀаштӀехьадоаккхе, пенсе вахача. Иштта болх моттиге. А иштта тӀадувхар, вай доспехаш оал цунах, доспехи лучника, аццакх долаш вола сага доспехаш, говра тӀа вагӀаш вола сага доспехаш, дӀа говра нувра, дирсташ, уж мо белхаш-м даьд аз. Укханехьа яь йолаш йола хӀама хьагойтаргья аьннадар аз шуга. ТӀаккха е болх, е укх ӀотӀадоаккхаш дола алапаш, е вай гӀалгӀай свастика, е болх, хьакха басар, массо хӀама, е мо дола нахьарт беш болх ба ер, кхыдола нахьарт бе вӀаштӀехьадалацар. КӀаьда да, да, кӀаьда да, дика нахьарт да ер. Белха атта да ер, укх белха. ТӀаккха иштта вай къаьнара тӀадувхар да ер, тӀом беш, иштта вовзаш вола сага доспехи оал укхунах, эрсий аьлча. Да, теха долаш да урса, шалта, кӀезига защита иккар. ДӀахо ераш крягаш оал агӀарех. Ераш кулге хьатӀехкаш я. Тоже теха шалта хӀама, шалтаца ватача хана кулгаш хоаддаргдоацаш, дохадаргдоацаш, иштта. ТӀаккха аццакх детташ бола нах бий, лучникаш оал царех. Из аццакх тохача хана цунна йоагӀаш йола тетива дӀакхийттача кулг гӀоздаргдоацаш, иштта. Масса йола оагӀув лорайга йолаш. Лорайга йолаш хьаеш хӀамаш я ераш, хьалха лелаяь хӀамаш я ераш, вай даьша лелаяь хӀамаш я ераш. ТӀаккха ер гойтаргья вай. Доспехаш да. Ер къаьстта ер аццакхацара стрелаш Ӏодохкаш я ер. Укх чу дохкадараш я, укх чу зӀамагӀа арбалети дараш я Ӏодохкаш. Ер яй, бычий кожах яй ер. Нахьар дий бычий кожа. Цу нахьарах яй ер. Иштта аьттув хиннаб ер укх тӀехкара йоагӀаш хилча, говра тӀа хьатӀахайна, говра тӀа вагӀаш хилча, хьаарабаккха, тоха новкъарле йоацаш хиннаб ер. ТӀаккха иштта е мо долаш да, шийташ леладаьд вӀашагӀ. Тур тохаш вӀашка латаш хилча. Ер чӀоагӀа да, дахчах яй ер. Вай поп оал укхунах, чӀоагӀа дахча. Сом да тӀаккха. Нахьарца е гонахьа обработанный ер тига обшить даь. Е аз баь болх ба, массо болх. Ӏа дег чура деш хилча цхьаккха хало яц. Ӏа дег чура аз тхьовра ма аьллий, хьайна хоза хеташ Ӏа беш бола болх гӀолла хала бац бе. Аз бакъдар аьлча, са воӀ е болх беш хилча. ТӀаккха материал доступный йолаш ма йий интернете, хьажа а мала фотографи да, хьанна мишта лелаяьй, фу лелаяьй. ТӀаккха кӀезига хӀама хьадувца боккхий нах ба, дукха биса бици, биса биса ба боккхий нах. Иштта болх моттиг. Вооружён ва-кх со, кийча ва-кх со. ХӀанз дӀахо укх моттигашка, укх моттигаш лорае аьнна, дашха виша бола парс бий? Укхаза кхы хьатӀаехкаш хӀамаш я ераш, вай кхы хьаяь кийча яц. хьатӀаэтташ отдельно укхаза подлокотникаш, укхаза, укханах хьатӀа ца тасиеш, укх тӀа хьатӀайолаш, дополнительный. Хьаяьяьнна кийчо яьнна яц ер. А когаш тӀа ехкаш, цхьацца хӀамаш хила еза укх царна. Ну, ер болх хьабеш ва со, кийчбаь-баьлча интернете выставить дергда аз, Дала аьнна дале. ТӀаккха хӀанз таханарча дийнахьа тӀом бе воде нагахьа санна саг мегаргдолаш дий, ваш болх? Тахан шалташ цодара, тураш цодара леламаш да вай. Цига денз цхьацца кино доаккхаш хилча, цхьацца къаьнара съёмкаш хилча, цхьацца показательный ролик йоаккхаш хилча, тӀаккха из доацаш, ер жилетка лаьца ях аз, ер чисто вай вайнаха бустамаш дохкаш. Иштта Ӏойоаккхаш, хьатӀайолаш, атта хӀамаш ераш хала яц ераш, лелае хала яц. Ер дага гонахьара, нахьарца тийга яь хӀамаш ераш. Ер иштта кӀажига нахьара, гонахьара болх обшить яь иштта. Тийга нахьарца яь хӀама ер. Атта дац, ятта, дукха нах цхьаккха хӀама ца деш йоам йой, интернете багӀаш, телефонашта багӀаш. Из бахьан долаш, аз ха укх мугӀа белха йой. Зе ха йой, иша, пайданца йой. Цхьацца пайда хул укх наха. Ну, тайпа йоай йола ха, йоай ю аьнна ала йиш яц? Ю, иштта, ма яха, ю аьнна ала йиш йолаш ха яц. Страус яхаш йолаш я. Цун цу цӀока тара хьаръяь цӀока да вайга, дам животного происхождения, бежаний цӀока да ер, ну, укх тӀа хьадаь долаш да узори, укхун тийха басар, цун тара хургдолаш, ну, ха ца ховш саго къоастадолаш дац ер, ер цӀока. Хоза цӀока да ер дам, бокъонца дола цӀока да. Ну, цун тӀера хьадаьккха дац ер, хоастар аьлча. Цун тӀера хьадаьккхар хьокхаргда вай хӀанз. Макай. Бокъонца цун тӀера хьадаьккха цӀока ер да. Кхы сравнить дергда вай, хьажал. Не отличишь. Цхьацца болчар ер хоза да оал, дукха хоза да оал. Болх моттиг. Хьалаьцача ер кӀезига ди тӀа да мо? Ди тӀа ер хьаде йиш йолаш да, от 0,5 миллиметров, ах миллиметров совгӀа иштта до 1,5 хьаде йиш йолаш да из. Иштта болх моттиг. ТӀаккха ер цу дегӀа тӀара цӀока ма дий ер. Ну, цул чӀоагӀа лоархӀаме болаш, цу страуса кога тӀара цӀока да. Аха, хьажал. Ше йоалаш мара. Мара йоалаш, гой хьона, цун кога тӀара цӀока да ер. Ер дукха деза да, е укх цӀока яь хӀамаш чӀоагӀа хоза хет наха. Цу ховчун интерес хургда аьнна хет сона. ТӀаккха дӀахо бӀехале цӀока да вайга дукха. Тайп-тайпара беса, тайп-тайпара хӀама тӀара даьккха, кхыйола хьайбай цӀокаш да вайга, бӀаргагойтаргда вай. Тахан эггара чӀоагӀа бӀаргтӀаотташ дола ер цӀока да, укхун лаьца дувц вайна. Фу цӀока да ер? Ер да чӀаьрий цӀока да ер, вайна массанена дукха безаш, хоза чӀар ба, осётр яхаш. Цу тӀара даьккха цӀока да ер, ер цӀока тоадаь волаш вола саг вай ГӀалгӀай мехкара ва. ТӀаккха ер болх беш укх мире вац, укх дунен чу вац, укх тайпара, укх чӀаьрий цӀока тӀера Ӏодаьккха, ер нихь тоадеш вай вар мара саг. Вай мехкара саг ва ер тоадаьр. Ну, ер цӀока Португалера денна цӀока да ер, наха хьадена. Иштта болх моттиг чӀоагӀа хоза да. ЦӀока чӀоагӀа долаш да. ЧӀоагӀа долаш да, цу наха кхыдола нихьа хьае изделие, цу тӀа тӀатегаш, иштта декоративная обделка додаш дола цӀока да из, хӀана аьлча чӀоагӀа дукха мах болаш да из цӀока. Меха лакха да. Да, да, меха лакха да. Ер миссел хоза цӀока со дайна хиннадац. Из ер фу цӀока да? Ер чёрный жемчуг оал укх наха, скат яхаш бола чӀар ба ер, морской. Электрический скат оал укх наха. Е цу чӀаьрий цӀока да ер, е тӀера болх бе чӀоагӀа хала долаш цӀока да ер. МоллагӀа вола сага, кожаца болх беш вола пхьара, укх цӀокаца болх белабац, хӀана аьлча тӀехьа тӀайоагӀаш йола ер тӀехкий я ер. Укхунца болх беча хана урсаца хоадиц ер, кӀодаца хала хоадаю ер. Ну, Ӏа хоадича нийсса кхыдола цӀока хьахадац ер. Из бахьан долаш, точить деш бе беза укхунца беш ба болх, ер хала ба укхунца болх. Ну, хьаяь хӀама бӀарга тӀа отта болаш хул. Ер чӀоагӀа хоза хет сона. Ер крокодил ба, ер крокодил, верхняя часть крокодила мара с гребешком, хӀанз иштта кулг тийча ховргда хьона, гребешок йолаш, ший лакхера, как защитный панцирь оал цунах, да, черепахай панцирь из мо е лакхера, кхыйола хӀама тӀакхийтта из дича, в целях предосторожности по всем направлениям всего верхнего хребта ют цунна из. Делахь, цхьан хана дийна хинна. И уж крокодилаш доадеш, выращивать деш фермаш я вайна. Птицефермаш я, котамаш йоаеш, бройлераш, урс хьокхаш, уж мо фермаш я, е крокодилаш, е цӀук Ӏодаккха, тӀехьа выращивать деш, доадеш, е наьха Ӏодоаккх цар, доаккх цар. Делахь, халкъа хьегам ба. Иштта хьалха мо копьё ийца, герз детта, иштта доадеш дац уж, хӀанз уже нах цхьа современный болаш, болх моттиге, фермах лелду. Ер скат да, тхьовра Ӏа хьахьекхар мо, скат да ер морской цӀук. Ну, ер шлифованный да, тӀера шардаь да ер. Из бахьан долаш гранулированный дац ер. Ер гранулах да, ер гранулах да. Ер уже шлифованный да, тӀера шардаь. Из мо цӀук да ер. Шардаьлехь хозагӀа хул мо цун? Тайп-тайпара нах ба, шардаьр хоза хеташ ба, шарданца гранулах хоза хеташ ба. Сона бакъдар аьлча, ер ший доагӀаш беса хоза хет. Ер ящер яхаш я хӀама, пустыне лелаш я. Цун наьха да ер. Хоза наьха да чӀоагӀа. Тхьовра денз бӀарга тӀаэттаб са цӀука. Ер анаконда ба-кх ер, змея ба-кх ер, боккха, эггара боккха 9 метров, 10 метр, 10 метров болаш ба е бӀехалаш. Юкъера, оагӀув, е гегга йола моттиг 50, 60, 65, 68 сантиметров доходить ду акхар юкъера, е гегга йола моттиг. А дӀахо е корта бола моттиг от 7 до 25 иштта доходить ду. Е цӀога дола моттиг иштта от 6, от 7 дӀахо хьалйодаш иштта. Ну, ер дӀаьха цӀук да ер, ер он 3 метра 85 сантиметров да е цӀук, е бӀехал иштта бӀаьха хиннаб. Ну, ер 10 метр хул ераш. Ший Ӏаьдала балха вале а, балхара мукъа волаш йола ха пайданца йоаккх Оздой Хьасана. Цо иштта тӀоарсках хӀамаш хьаю, дуккха шийгахьа пайда болаш а, сакъердаме а болх ба из. Балхара аьнна, иштта дукха цхьа оагӀув мара Ӏомаца ца еш, юрта ца йовзаш хила везий, хила воагӀий саг? ВоагӀац саг, массо а хӀама ший низ дӀакхоачаш духьа, дика хӀама де деза, дика хӀама Ӏомаде деза. ХӀанз вай кхувш боагӀаш бола кагийча нахага, мехкарашка, йиӀигашка аргдар аз вай дезалга, хӀанз тӀехьа ер болх иштта вай молодёжа Ӏомабе лаьрхӀа ва со, безам болаш вола сага Ӏомабе лаьрхӀа ва со, Дала аьннадале, Ӏомабаргба аз, е вай даьша лелабаь болх ба ер, хӀана аьлча безаш ба ер. Ӏомабе аргда-кх аз болх. Массо а ший дего къоабалбеш бола болх бе, обязательно укх нахьарцара болх Ӏомабе беза, моллагӀа болаш бола болх Ӏомабе йиш йолаш ба. Безам хилча, цхьаккха хала йолаш хӀама дац хьона. Желание вале. ТӀаккха Ӏа къоастабаь болх бе, мел масал салоӀам ю хьона цу балхо, мел масал пайдане ба хьона из? ХӀанз со сай балхара хана, сайран буйсан со чувеча, хьачувена укх сай метте цхьацца хӀама ца йича, цхьа, иштта, салоӀам хилац-кх сона. КӀаьдвалар со, аз болх, аз бӀарчча дийнахьа баь балха кӀаьдвалар, укх балхаца дӀадоал со. ТӀаккха цхьаькха цхьа оагӀув ма йий, моральная составляющая, тӀаккха из тоже успокаивает работа. Мах баккхар, моллагӀа кулгаца хӀама хьаяр сага самукъадоаккхаш, цун мукъа йола ха лоацъеш гӀулакх да. Укх тайпа къахьегаш вола саг цхьан тайпа кхоаламхо хила веза, хӀана аьлча даим кердадар довзаш, е хӀама тегаш гӀалат воале, из хӀама тоае, нийсъе кхетам болаш хила веза из. Хьога хаьттача, къахьегамхо яхар малав? Мишта хила веза къахьегамхо? Къахьегамхо хила веза дег чура ший хьадеш дола хӀама дег чура хьадеш, дика дий хьожаш, наха пайдане хургдолаш дий хьожаш. Ахча, таро, хӀама ца да ший деш дола хӀама дегчура. Сага хоза хетаргдолаш беса деш хила веза. Гойтамаш дӀакхухьаш болх моттигаш йой Ӏа? Ю дера, иштта хоза хет сона сай баь болх дӀахьокхаш, сай болх, хьабаь болх хоза бе аьлча дика хет сона. Сай аьттув баьлча хоза хет сона, хӀана аьлча хьа дийнахьа тайп-тайпара хӀамаш ю аз. Иштта цхьа хӀама яц, соцаш саг вац со. Иштта Ӏомаю аз дӀа яр, ов яр, хьабӀаргайна хӀама е хьож со. Сона фу хет аьлча, саго шийна дувла да аьнна, шийна дувла да аьнна, шийна дича бакъахьа хет аьнна, аьннар, хетар де деза аьнна хет сона. Массо а дар-м вӀаштӀехьдаргдац Ӏомаде де, но ший аьттув бар дий, ший хоза хьаде аьттув болаш дола хӀама дий, из хӀама дӀачӀоагӀде деза, хотташ да. ХӀанз интернет тӀа вайна ноутбук хьайийлача, массо а хӀама долаш да. ХӀанз хьалха вай даьшта хала хиннад из хӀама Ӏомаде. ХӀанз хала яц, средства массовой информации доступные еррига сайташ. Са сай сайт, са болх тӀаболаболаш, аз болх мишта бу, аз баь белхаш долаш сайт я са сай. Дукха хӀама я аз еш, массаяр жийца, массанена бӀарахьежа, хьекха варгвац, хӀана аьлча дукха я ераш, чӀоагӀа дукха хӀама я ер. Дукха, тӀовра вай дийца, пони кожа, страус, дукха я ераш, дувца этташ дукха да ераш. Ераш хӀамаш цхьа хуле эксклюзивно оале эрсий меттала, иштта цхьа везача, цхьа дика лоархӀаме волаш вола сага дала даь совгӀат да ер. Ер латунь аьшка я ер, крокодилий кожа, массо а кийчо я, кийчъяь ящик я ер, дахчан я ер, ший аз хьаяь я ер. Е чу вужаш иштта Ӏаьдала болх болаш вола сага лаьрхӀа яь я ер. Ер иштта патроний метта, цун тара хургдолаш, иштта гильзаш оал цунах эрсий меттала. Гильзаш мо ши пил да, ши пил да, чай молаш. Ер термос я. Рабочий термос я, тоже из этой коллекции. Ер крокодилий кожа тийха я. Болх беш я, рабочий термос. Тхо совгӀата яь хӀама я. Ер чура болх ба, велюр да. Откидной замокаш да ший латуневый. Болх моттиг я ер. Ер вай Идрис Базоркин яхаш вола лаьзахо, писатель, лаьзадаь кинашка да, «Из тьмы веков» да ер. Тоже дахчан ящик я ер. Ер вай республиканский герб я. Гонахьа латунь тийха я, масса кийчъяь, кожаный. Ер вай вогнашки гӀала. Иштта кийчдаь. Путём тиснения выбитый даь инициалаш да Базоркин Идриса. Тиснени я, басарти я, кожа Ӏотлаьздаь. Ер тоже крокодилий кожа даь кинашка да. «Из тьмы веков». Ший ручка болаш, авторучка болаш. Кийчдаь кинашка да ер. «Из тьмы веков». Е кинашка ший чӀоагӀа лаьздаь, хоза лаьздаь кинашка ма дий ер тӀаккха. Е мо кинашкаш вай кӀезига да. Ер дийша воацар, цхьа атта гӀалгӀай вий хьо аьнна хеташ, иштта чӀоагӀа цхьа наьха дегамашта чудижа, дукха езаш кинашка да ер. Из бахьан долаш аз иштта дорогой оправа яьй хьона. Ер чӀоагӀа хоза совгӀата дала, совгӀата яь хӀама я ер. Моллагӏа бола къахьегам халонех латташ ба. ЗӀамига, йоккха, уйла еш, юсташ, зувш, дукха вагӀа везаш, хьинар алсам даха дезаш болх ба ер. Бакъда чаккхе из е дега гӀоз, ший дагалаьца хӀама хьаяь йисте яьлча, цул дезагӀа хӀама хила йиш яц пхьара.